Menjelang Idul Adha 1443 Hijriah, persediaan hewan ternak, sapi maupun kambing di rumah pemotong hewan Jalan Tembus Mantuil Basirih Selatan, Banjarmasin Selatan masih kurang. Bahkan hingga wayah ini pengiriman hewan ternak dari Pulau Jawa masih ditutup untuk menghindari penyebaran virus penyakit mulut wan kuku agar kada semakin meluas. Menjelang Idul Adha 1443 Hijriah, persediaan hewan ternak sapi maupun kambing di rumah pemotongan hewan Jalan Tembus Mantuil, Basirih Selatan, Banjarmasin Selatan masih kurang. Lantaran adanya temuan virus penyakit mulut wan kuku nang terjadi di wilayah Pulau Jawa, maulah pengiriman ke Kalimantan Selatan, khususnya Banjarmasin, masih menjadi kendala. Bahkan hingga wayah ini, pengiriman hewan ternak dari Pulau Jawa masih ditutup untuk menghindari penyebaran virus penyakit mulut wan kuku agar kada semakin meluas. Kepala UPT Rumah Pemotongan Hewan Banjarmasin Agus Siswandi, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Kamis, 9 Juni 2022 memadahkan, persediaan sapi masih bisa ditanggulangi karena adanya kiriman dari Pelaihari. Namun kiriman sapi ini dipastikan kada bisa untuk mencukupi ketersediaan hewan kurban, hanya bisa memenuhi kebutuhan warga di pasar. Menurut Agus Siswandi, dalam sepekan ini pengiriman sapi dari Pelaihari sekitar 27 ikung, sedangkan harga daging di pemotongan mulai naik, sebelumnya Rp120.000 sekilonya menjadi Rp130.000 sekilonya. Untuk persediaan sapi sendiri, Pak, sejauh ini semenjak adanya virus PMK seperti apa, Pak? Ya, alhamdulillah normal aja kayak biasa. Yang kemarin itu datang dari Pelaihari ada 17 ekor, habis itu ditambah empat ekor, habis itu tambah yang terbaru tadi enam ekor. Sudah diperiksa oleh dokter hewan kita bahwa sapi yang datang dari Pelaihari dinyatakan sehat juga. Berarti ini rata-rata dari Pelaihari lah, Pak, lah datangnya? Iya, sementara ini dari Pelaihari. Jadi dari Pulau Jawa belum ini? Untuk Jatim sama sekali masih belum. Iya. Untuk harga daging di pasaran sampai 150 itu pengaruh karena naik harga di sininya juga apa atau seperti apa, Pak? Kada jua, kalau kenaikan harga di pasar itu bukannya naik, per Februari kemarin itu kan sudah mereka naikkan harganya 150 per kilo untuk yang dijual di konsumen. Iya. Tapi kalau mereka yang tukang bagi ini kan rata-rata 135 sampai 140 gitu. Mereka kan mengambil ujung 10 ribu dari penjual-penjual yang lain gitu. Tapi kan untuk menjelang Idul Adha persediaannya nggak ada. Nah, mungkin seperti apa nanti, Pak, antisipasinya, Pak? Nah, mungkin untuk antisipasinya kan mereka masih mencari di daerah-daerah kabupaten lain nih. Nah, tapi tidak ada menutup kemungkinan juga nanti dari Kupang atau NTB, NTT ada masuk ke sini. Dan kayaknya dengar-dengar informasi itu dari Kaltim ada masuk, tapi mungkin belum tahu lagi jelasnya berapa. Agus Siswandi menambahkan, pihaknya terus melakukan koordinasi dengan Dinas Peternakan di kabupaten wan provinsi untuk memastikan persediaan sapi menjelang Hari Raya Kurban.